Añárar dec ki? Añárar dec ki? Honó Bangladec añárar dec né? Oinno dec añárar dec né? Añárar dec Arkan. Aññí Arkanor. Añár nam ki? Añár nam ki? Añár nam Ruáingga. Añár nam Ruáingga. Añár dec Arkan. Aññí óiyi de Arkanot. Añár naingensa Arkanor. Añár sompotti Arkanot. Añár maa bafor kobor Arkanot. Añár bafdadar kobor Arkanot. Añár modorosa Arkanot, añár iskul Arkanot, añár zobin Arkanot. Arkanot, incállah, summa incállah. Hámaka nizor hók nize loiyóre. Allaye toufik dile Allaré sármedi. Incállah, summa incállah. Hámaka Arkanot, añár Arkan aññí zeén gorí fari. Añár hók, añár hók aññí zeén gorí fari, eén gorí loiyum, incállah. Onora ki hoó? Aziya ekkána gorí bordac gorá foribó ze bekkúnottú. Gorom óile gorom óile. Gorom óile yó añára onoráttu bizi táigoi. Osubida ki? Añárar dhoikká báiyain bicí mori giyói, duniyaittú fúrai giyói de asé toó. Nái? Ehóno zargói. Ei zaur uore bordac goríyum ekkána gorí. Mobail sailen diyum, bordac goríyum, mojlis fúrawan, foittó báiyainde zeddúr fari eddúr ekká táki en goijjúm. Onora bekkúne hána háiyo né ze? Cúkuriya. Aññí aijjó beinnalóti onorar entezarot accílam, aijjó hána no hái. Walláhi, biyáne fozoror lóti, biyáne eggúa luthi háilam, aijjó hána no hái. Cúkuriya, yíano Allarot accíl de óibo fáisala. Bordac goríyum ekkána gorí bekkúne. Aziya mone hoilé aññí toó bizi giyói, bolke hañsat asé de bekkún bizi zaiboi. Mazorgún bout cántit táit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora bekkún bála asó né ze? Onorar femili bekkún bála asé né? Biyakkúlun asé né? Onorattú ekkiní gorí demak diya foribó. Asó maik. Maik huwa diye? Baire huwa diye? Bekkúne huwa. Incállah, cúkuriya, macállah. Aññí hoóidde hotá iín hoçé de? Aññí hoóidde iín hoçé? Aññí ya hoóidde hotá iín bar kúle maik, asó maik huwa diye de? Huwa? Onora hoói faro? Huwa? Añcthuwa. Hoóidde iín hoçé? Hoóidde iín hoçé? Gom gorí onora demak diyo aññí hoóidde iínot. DC ကလုံးသည် အဓိပ္ပာယ်ရှိလို့ ပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ Gom gorí demak diyo. Hoóidde hotá hoçé, hoó zar hokutiye fúner. Onora gom gorí demak diba. Ek lombor, añáráre duniyait di feçáiye de malik zibá asé, añárar Allah, bekkúne Allar cúkuriya gorí. Foittó kodome kodome Allar cúkuriya goríyum. Allar cúkuriya zibonot honó báiyainde no foóraiyum. Allar cúkuriya foittó kodome kodome goríyum. Yá baade añárar Bangladec asúya, Bormís hotát asúya, Bangladec sorkar zibá asé, íba só Bangladecor zonogon zedún asé, edún bekkúnore añárar Ruáingar torfóttu dilor sáte bekkúne cúkuriya zanair. Añárar Ruáingga zedún mozlum zinis ótkai de Ruáingga báiyain, decót bidecót, zagat bozagat asó, bekkúnore cúkuriya zanair. Añárar holizar thukuñça ól, añárar báiyain asé de, báiyain zuún asé, iínoré añárar Ruáinggar torfóttu dilor sáte cúkuriya zanair. Yá baade PSR hoiyóre 16 Wá murubbi gothón gorí RCPR foijjonto foóñsaiban meénnot goijjé dé murubbi cúllo wá ze zuún asó onora, bekkúnoré añára Ruáingar torfóttu dilor sáte cúkuriya gorír. 16 zon íba só abbar RCPR or komiti 500, aró 500. Zedún aziya Ruáinga kemp, ek bosór foijjonto Ruáinga kempor cántillai, nirafotollai, cántir amol ziyán asé yían foóñsi fari dé eddur meénnot goijjó dé báiyain zedún asó, bekkúnoré Ruáinga bekkúnor torfóttu só, aññí só, becá-becí dilor sáte cúkuriya gorír. Añára bekkún jenosaid háiye dé mozolum Ruáinga koum. Onora 2017 háiyoré jenosaid háiyo, maa báin, maa bóin, baf maa bekkúnoré mari féler. Ári nofaró foran basaibálla onora 2017 e zagat foóñiccó bái jenosaid hái. Aññí óite añárar kessú báiyain aró noiya táibo, añára 2024, 5 August. Ze din asé e din jenosaid, añára abbar dútiya akrin jenosaid hái, añáráre Allaye e decót foóñsaiye, Allar cúkuriya, Allaye zane raikké de yían. Yá bade Bangladec sorkaror cúkuriya, onorar cúkuriya, fúañti tákiyore fúfong gorí aziya koumor ham gorí faijjé de yíanot. Kintu aiyóre añárar kemor kessú hál haliyot ólore añára zettót dekílam, añárattú tásain goré dé, zibá zibá tásain goré, íba íbar loi dol óiyoré, zattú zeddúr zendilla meénnot gorá foijjé, endilla añárar hodún báiyain asé dé ítara só fúfong goríyoré, añárar 16 zon murubbi zibá fottón gothón goijjé, e 16 zon murubbi ún loi añára mas 2 mac anik, 3 mac anik ki goijjí? Meénnot goijjí. Meénnot yíanor fol 3 mac anik gorí baade añára 16 zon só, añárar báiyain só, añára fúfong gorí hoçé goillí? Kemot goillí, óine? Óine ze? Kemot goillí, kemot goillíyoré kemoré thásáde RCPR gothón goijjí. Septembor ho tarík? 20 tarík. Ne seye ba? Septembor ho tarík? 20 tarík hoódde yían añárar hotá né? Mo fíyo ba ne era mo kóu. Ho tarík? 20 tarík. Septembor 20 taríkot hoçé goillí añára? 16 zon báisairúa, aññí só 16 zon báisairúa hoçé goillí? Kemot. Goillíyoré kemoré zeddúr zendilla zendilla ziyót zendilla zendilla báhore endilla endilla bafi, onorár loi fúfong gorí, onorá só fúfong gorí kemor nirafot 95% óiye né náki no de? Yían goijjé de íba honnúa? Allah. Añárar Allaye gorí diyé usila RCPR. RCPR or mazé fúfong fafong goijjé de zedún niki asó Ruáingga báiyain, bekkúnoré dilor sáte abaró cúkuriya zanailam. Toi añára RCPR gothón goijjí ek bosór óiye, ek bosór furaiyé. Kabbar mazé, duniyair mazé Nobel su hoóde íba becbák fade ítara kiyólla fade? Onoráttu hoó foribó. Kabbar mazé, duniyair mazé Nobel su fade íba kiyólla fade? Peace. Ze honó zagar mazé ocánti asé de zagaré cánti gorí fare de, yíanollá ki fade? Nobel su yíanollá fade. Óine de? Ei hísabor uore onorá meénnot goijjó de un foittó zonottú, foittó báiyaindóttu Nobel su hámaka foónnan zorur né? Nobel su hoóde íba tame Nobel su noó. Onorá bicí meénnot goríyoré Ekkán zendilla suf aibá fo, íba onorá añárálla kissú, íba kissú novel issue. Aziya onoráre, bosóror matár mazé zettóran onorá añáráre, añárár murubbi ólore, murubbi óle zettóran dibó, ettóran íba kissú novel issue. Onorá suf íbare ki buli no dháriba? Beci thempó dháa gorí foribó onorá añáráttu íbare, náki no? Íba cóñço buli no dháijjo. Aziya Ruáingga óiye hoiyóre, aziya añára cán cán, Ruáingga cán cán doódde etollá en hoi onorá suf no fánla, en no buzíba. Íba beci dhoóñr duniyai duri suf. Onorá pis, pisor suf, pis hoóde íba novel suf. Etollá zettóran ziba ze murubbi óle zettóran de, ettóran íba óilde añárálla novel suf. Suf íba onorá añára cóñço buli no dháriba, incálla. Arekkán, yián egeda foittó mitinor mazé añáráttu hoó giyé hoiyí. RCPR hoóde íba tamme RCPR no. Hoóidde ín hotá hoçé hoóidde aññí? Hoçé hoóidde? ကျွန်တော်ပြောတာကို သေချာ ဖြစ်နိုင်ရင် သေချာနားထောင်ပေးပါ။ ဒါ အဓိပ္ပာယ်ရှိလို့ ပြောတာပါ။ RCPR zi tamme RCPR မဟုတ်ဘူး။ Onorá gom gorí buzí farór né de? RCPR hoóde íba novel suf aiyé de RCPR. Ki suf aiyé de? Novel suf aiyé de RCPR. ဒုက္ခသည်စခန်းဟူသမျှ ငြိမ်းချမ်းအောင် ဖြစ်နိုင်ဖို့ ကျွန်တော် ဖော်ဆောင်တဲ့ ki íba? RCPR. Etollá, incálla, summa incálla, añárar RCPR íbare onorá cóñço buli no dháijjo, tamme RCPR မဟုတ်ဘူး။ သေချာမှတ်ထားပေးပါ၊ သေချာမှတ်ထားပေးပါ။ ကျွန်တော်ပြောတာ စကားလုံးစီ ဘယ်မှာပြောလဲ။ ဘယ်မှာပြောလဲ။ အသံချဲ့ချဲ့နဲ့ ပြောရတာဖြစ်တယ်နော်။ ဒါ အဓိပ္ပာယ်ရှိလို့ ပြောတာပါ။ Tamme RCPR မထင်ပါနဲ့။ တစ်နည်းဖြင့် အခန်းထဲမှာ ပြောရတာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ခင်ဗျားတို့ အကုန်လုံး ပြောလို့ရမယ်။ Incálla, summa incálla, RCPR မပြောစေရဘူး။ Etollá foittó báiyaindóttu beci, beci mehénnotor RCPR. Novel suf hoódde RCPR. Ruáingga aiyé dile Ruáinggar íba novel suf. Onoráre Ruáingga hoitó lak, ကျွန်တော်တို့ တရုတ်နဲ့ ရှိတာမဟုတ်ဘူး။ Ruáinggar torfóttu onorá pis, honó uggúa Ruáinggaye, honó uggúa Ruáingga aziya óiye de Ruáinggaye, aziya duniyaittú fúrai zai, fúrai giyé de Ruáingga íba ei foijjonto RCPR e pis no goré hoiyóre honó Ruáinggaye hoi faribó de asé né? Nokala mato? ခင်ဗျားတို့မှာ အားမရှိဘူးလား။ Honó Ruáingga kemp nirafot cánti goijjé de íba gorí dóiya hon? Eçé duniyair mazé usila banai diba ki? Honikka hono yián no ói hono faribó né? RCPR hoóde íba etollá onorá añára tamme RCPR buli zibonot no dhárim incálla. 12 lak, 15 lak, lak lak asé de နေရာမှာ ရှိသလောက်ကို ငြိမ်းချမ်းအောင် နေထိုင်ပေးနိုင်တဲ့ RCPR ဖြစ်တယ်။ Ekkán mazé aziya onoráre aññí thík gorí abar hoóir, RCPR hoóde íba incálla bedhóma, incálla summa incálla bedhóma မပြောပါဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပြောဘူး။ RCPR ကို RCPR လို့ ခင်ဗျားတို့ တန်ဖိုးထားပေးပါ။ Aziya añáráttu hotá hoibar oinno plan honó kessú nái. Añárar dec ki? Añárar dec ki? Honó Bangladec añárar dec né? Oinno dec añárar dec né? Añárar dec Arkan. Aññí Arkanor, añár nam ki? Añár nam ki? Añár nam Ruáingga. Añár nam Ruáingga. Añár dec Arkan. Aññí óiyi de Arkanot. Añár naingensa Arkanor. Añár sombottí Arkanot. Añár maa bafor kobor Arkanot. Añár bafdadar kobor Arkanot. Añár modorosa Arkanot, añár iskul Arkanot, añár zobin Arkanot. Arkanot, incáalla, summa incáalla. Hámaka nizor hók nize loiyóre. Allaye toufik dile Allaré sármedi. Incáalla, summa incáalla. Hámaka Arkanot, añár Arkan aññí zeén gorí fari. Añár hók, añár hók aññí zeén gorí fari, eén gorí loiyum, incáalla. Onorá ki hoó? Onorá bekkún nizor hók nize sóiyi loibolla aññí Allar loi wada, aññí toiyar, onorá toiyar né hoóiyon? Allaye toufik dile, Allaye hóiyate basai rakíle, añárar target, añárar dec Arkan de etollá, añárar hók loiyóre, añárar RCPR or nái fele, aiyédde bosór zibá asé, añára bekkúnor Allaye hóiyate zodi basai raké, incáalla, summa incáalla, añára RCPR or nái fele, akkéna zibá goríyum, íba Allaye toufik dile, Allaye gorá faile, Allaye gorá faile, incáalla, summa incáalla, añárar decót, añárar hók loi, añára zaiyóre, incáalla, nizor decót goríyum de yían, incáalla, summa incáalla, eddúr foijjonto añára inda inda laig gorí zaiyum, incáalla. Añárar tannái biya akkéna muúntu aibó de íba, Allaye gorá faile, hoçé zai goijjum de? Nizor Arkanor, nizor hókkan loi, nizor Arkanot zai, nize Allaye gorá faile goijjum de, incáalla. Onorá ki hoó? Arekkán las onoráre hoói di, yá baade aññí duiyór hoiyum de. RCPR, RCPR ot koumollái, ñiñcirillái, cántillái ham goríbo de murubbi ól, báiyain ól, zedún niki asó, honó báiyainor dilor mazé honókkan séiyen kuwe gorí, séiyen dilor bútore zodi, honóggua báiyor dilor bútore zodi ke sul borabor honíkkáre dhoraiyóre gorá foredde en ódde tákile, Allar waste RCPR or mazé onorá aid no óiba, RCPR ot fúfon no goríba. Incáalla, o manúiccúa RCPR or mazé Allaye toufik dile thuwe goríba, fúfon goríba, gorí aiccó de báiya, ette thici gorí aiccó. Muúmikká noiya báiyain mehénnot goríba tákile, o báiyain aibá, hon báiyain? RCPR hoó de íba, honíkkáre dhora foredde RCPR no, honíkkáre ocánti goréde RCPR no, honíkkáre báfiyóre RCPR gorá foredde RCPR no óide tollái, no dhoraiyóre ham gorí faribá de íba RCPR or mazé juwani bolla bekkúne cesta goríyum. Las, aziya ham beci asé, zauror las san hoói di. Añára kemot zedún Ruáingga báiyain así, añára mojlum jinisot háiye de báiyain bekkún. Honíkka jinisot nái de, hoóde no hái de honó asé né? Bekkúne jinisot háiye né? Jinisot añáráre hone goijjé? Hone goijjé? Duniyai miyaiyóre goijjé no? Sekundar mazé duniyai miyaiyóre goijjé. Sekundar kiyé goijjé? အသင်ပေးရမယ်။ အသင်ရှည်ရှည်ပေးရမယ်။ ခင်ဗျားတို့ RCPR ကော်မတီ မဟုတ်ဘူးထင်တယ်။ စာရင်းနဲ့ရှိနေတဲ့လူပဲ လာကြပါ။ RCPR မှာ စိတ်မပါတဲ့လူတွေ လူလည်းမလိုချင်ဘူး။ ပြောလည်းမပြောချင်ဘူး။ ခင်ဗျားတို့မှာ သတ္တိမရှိဘူးလား။ ကျွန်တော်ဘာလို့ပြောလဲ။ ကျွန်တော်ပြောတဲ့နေရာကနေ ဘယ်နေရာကနေပြောလဲ။ ကျွန်တော်ဘယ်နေရာကနေပြောလဲ။ ဘာလဲ ခင်ဗျားတို့။ ခင်ဗျားတို့ ကျွန်တော်တို့ထဲမှာ ကလီမာမရှိဘူးလား။ ရှိပါတယ်။ ကလီမာရှိတယ်မလား။ ကျွန်တော်အသံမှန်နဲ့ပြောတာ။ ခင်ဗျားတို့ ဒီတိုင်း ဘာလို့မပြောနိုင်တာလဲ။ ကျွန်တော် သေမယ်။ ခင်ဗျားတို့ မသေဘူးလား။ ခင်ဗျားတို့ မသေဘူးလား။ ဘာလဲ။ ဘာကို ကြောက်တာလဲ။ ဘာကို စဉ်းစားတာလဲ။ ဘယ်သူ့ကို စဉ်းစားတာလဲ။ သူလည်းလူ၊ ကိုယ်လည်းလူ။ မိမိမှာ နိုင်ငံရှိတယ်။ ကိုယ့်နိုင်ငံကိုယ် ဝင်ချလား။ ကိုယ့်အခွင့်အရေးကို ကိုယ် ဝင်ချလား။ ရအောင် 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 ယူမယ်ချလား။ ခင်ဗျားတို့ ကျွန်တော်တို့ အားလုံး añára onora bekkún one voice, one voice. ဘယ်သူမှ ရန်သူမရှိဘူး။ Añárar bútore, Rohingyar bútore အားလုံး ရိုဟင်ဂျာဖြစ်တယ်။ အားလုံး ရိုဟင်ဂျာဖြစ်တယ်။ အားလုံးထဲမှာ ကလီမာရှိတယ်။ တစ်ယောက်လည်း ရန်သူမရှိဘူး။ အားလုံး မိတ်ဆွေဖြစ်တယ်။ အားလုံး သူငယ်ချင်းဖြစ်တယ်။ အားလုံး ကလီမာတစ်ခုတည်းက လူဖြစ်တယ်။ ကလီမာတစ်ခုတည်းပဲ ကိုယ်လုံးထဲမှာ ရှိနေတဲ့ဟာ ဖြစ်တယ်။ ကလီမာကို ရှေ့မှာထားပြီး အလ္လာဟ်ချမ်းကို ရှေ့မှာထားပြီး ကလီမာကို ရှေ့မှာထားပြီး ကျွန်တော်တို့ right ကို ကျွန်တော်တို့ ရအောင်ယူမယ် အင်ရှါအလ္လာဟ်။ ခင်ဗျားတို့ သဘော ဘယ်လိုရှိလဲ။ ကျွန်တော်တို့မှာ ဘယ်သူမှ ရန်သူမရှိဘူး။ Añárattú honó bái ducmon nai. Bekkún dusto, bekkún bái bái, bekkún one voice, bekkún ek abas, bekkún ek dhoilla abas ówa foribo. Fariba né? Honó ibá FDM en kiyólla gorér, ibár loi hotá no hoiyum. Honó en goríba né? Há? FDM en gorér de ibá ki? Rohingya né? MRSO gorér de ibá ki? RCPR gorér de ibá ki? ARSPH gorér de ibá ki? Bekkún Rohingya né? Bekkún ek kamolla gorér de né? Ó, kiyóttu córiba moza, kiyóttu atá moza, eddur be bec kom deri, naki no? Naki no? Montor bekkún zat honnúa? Bekkún Rohingya, bekkúne jinisot háiye né? FDM en gorér de ibá ena há? MRSA gorér de ibá ena há? ARSPH gorér de ibá ena há jinisot? RCPR ena há? Bekkúne jinisot háiye de koum. Bekkúnore e hotágan añí zanai dir, Allar waste, añára zedún baire bútore así de, organization gorí de báiyain asó, añára bekkún kolima uggúa foijjí, añára bekkúne one voice ói, añárar hókkan loi añárar decót zaibollá, añárar torfóttu foittó báiyaindóre fékka gorá zar, foittó báiyaindóre añára one voice ói, one voice óire hamman goríyore, añárar sóiyi raittan loi decót zaibollá mehénnot gorí. Honó báiyain añárattú ducmon nái, aziya añí tará ettaiya uain mik uain mazé hoói didde, onorá loi añárar loi ek bái, ek mattú óiyi, ek kolima foijjí, añárattú, añára bekkúnottú ek dec asé, bekkúnottú Nengensa kuáñre, bekkúnottú foittó zonottú faa foré de endilla dec añárattú asé, endilla Nengensa kuáñre faa foribó. FDM ottú ziyán lager, añáttu no yían lager, MRSO ttú ziyán lager, añáttu no yían lager. ARSP ttú ziyán lager, añáttu no yían lager. Añára bekkún bái bái, añára bekkún ek ói, añára deccánot zai fariyúm de keéngoillé. Yían ekká foittó báiyain de, one voice ói, ek zagar mazé, ek tebilor mazé boiyóre, mocora, ami ensún goríyore, afiyaga nelaiyóre, añára raittan añára faidar dur mehénnot goríba, bekkúne goríyum bóli acá gorír. Ar añáráttu, añára bekkúne basíyore, añára Ruáingar kessú bála báfi faribálla tulí de báiyain ól asé. Ze báiyain asé, uno añárar báiyain, añára yó ítarar báiyain. Añáráttu honikka ducmon nái, ítarattú no honikka ducmon nái. Ítara yó añára, añára yó ítara. Ítarare, ítara hoibó diyót añára hoiyúm, añára hoiyúm, añárar gín hoibó, añára hoiyúm diyan ítarar gín hoiyúm, bekkúnottú mili zuli honnán luwa foredde. Arkan asóllan hókkan luwa foredde. Etollá añáráttu añára bekkún ek, añáráttu honó dui nái, onorá dui boli en tári basaiyó, dui no, añára bekkún ek. Las kemot añárar báiyain bicí asé. Añárar báiyain hoilé onorá sinó to. Dilor sáte añáráre bála nozore saiye ítara, náki bura nozore saiye? Bála nozore saiye, ítarallá foittó báiyain de cúkuriya goríba. Ítarare loi, añárar loi ódode, añára uggúa ítara saádde ki, ítara añáráre, añára saádde ki? Ítara saádde yíanoré. Añára saidde ítara, ítara mani añára saidde ri. Añára saidde yíanoré, añára bekkúne, ami eñsóngo ammánot foóñsi faribálla foittó mainde ki goríyum? Kucíc goríyum, ítararé onorá dáikka fatáijja goríyoré, ítara ehón hondilla cánti goríyoré añárar loi bekkún kolima uggúa foijjé de yían ítara buzí giyé só. Añára yá, añára hodúne ki gorír? Añára hodúne dáikka fatáijja goittó sair, kemp zettót nirafot óiye, dáikka fatáijja goríbolla honó bái endóttu zodi niyot táke de enot dóile, uwe uwe nefíba. Sekkáne uwe uwe nefíba. Te piyome. Sekkáne uwe uwe nefíba. Te piyome. Sekkáne uwe uwe nefíba. E luwa tuwa niya sekkáne ma mecíbu. Ítara cánti goijjé eradde. Ar kessú bái ende ítararé ehón buksá lati maitto sór. Kessú Ruáingaré buksá lati maitto sór. Tobba maicca abu. Yían ói no fare de ham, yían tobba za no goré. Zibonot muúmikká ói no faribó, incálla. Ói faribó buli honikka zodi dilot tháro dóileyó, yían no tháijjo. Ítara añárar bicí cizu singol. Añárattu hók, hókot foóñsite hará lagibó? Hók faite hará lagibó? Añárattu ítarallá hámaká zuwani ówa foribó né? Nogómato onoráttu bol nái, engori hoóidde. Bekkúnottu foribó né? Ítara honó dec faibó né gaga? Hé? Dec hoódde ítara hók faibó né ki? Aññí duñilla, aññí dinbór maikot ma hotá hoilé aññí hók faiyum né ki? Náki faiyó? Hók añára bekkúne tuailé hók faiyum né náki no? Aññí uite ikká, uite ikká, uite ikká, hók tuaiyé bekkún. Kintu dase, kiyé dase, ikkáre lati mari, uitare ikká lati mari, engori hók tuailé honó hók faiyum né? No faiyum de hísabe hók faide engori mehénnot gorá foribó. Foittó bái yián faribá né? Accá, micíu ni wandó abi, kenna kenna biyóre? Foittó bái ende faribá né? Abaró fusár loiyum, foittó bái ende faribá né? Onorá uggúa uggúa komiti, RCPR or murubbi, ezzone hozon hozon, mesal du, hodún hodún maincóre cánti di faribá? Example, ezzone hodún hodún maincóre cánti di faribá? Hodúnore faribá? Nirafot hodúnore di faribá? Sai hoó sai, hodúnore di faribá? Ezzone hozon hozon di faribá? 16 zone mehénnot goijjé, 12 lak en cánti faiyé né? Faiyé né? 500 de yá bade mehénnot goijjé, agagura keliyar, 16 zone mehénnot goijjé, 60 yá gainú cánti faiyé, óine? Abar onorá 500 aró 500 de mehénnot goijjó, 95% faiyó né cánti? Faibá, faiyó né? Ei hísabe bekkúne hozon óde, ezzonor matát hozon fore. Ezzonor matát hozon fore, aró 500 dóro. Aró 500 óile ezzonor matát hozon fore. Cánti goijjó de, onorá bade ar zon no goré de yián dairek hoóidde. Onorá cánti goijjó, ezzone hozon hozon faiyó? Hozon hozon faiyó? Cánti íba horíyalla. Cánti íba horíyalla. Ete zon, ete zon cánti Arkanot cánti loiyóre zai fari de endilla gorí mehénnot gorí, endilla gorí muúmikká uggúa target gorí rakó. Faribá né no faribá? Aziya añárar bosór, edde bosór furaiyé de din. Tamme no hoiyó mukóttu, dairek hoiyó aziyar yián. Aziyar yián hotá incálla, 100 or mazé 100% óibo de yián, ówa foribó de yián. Onorá ki hoó? Onorá ki hoó? Añára incálla Allah toufik dile hók, hámaka mas dui masor bútore hók loiyóre, añárar hókkan loi añára decót zaibolla mehénnot gorim. Onorá bekkún fúbo inta ita faribá né? Honó abbáre ówa foribó né? Te engori fari, engori añárattú zaré buzá foré taré buzáiyum. Cukuriya. Incálla, su zibá dir, íba thaim fúra goríba. Thaim fúra goríba. Eçé su foitto matá gona RCPR olla, RCPR aró 500 zibá asé, íballa asé, RCPR or komiti bái endolla háli.